YTF ni luar jimin bai kaisa kotor kutung panda kajaka Youth People Federation ni sini kaisa kotor kutung panda kajaka mandiri kaisa sini nubjak kaisa YTF ni luar jimin bai kotor kutung panda mandiri nubjaka Omanda dong ke katung kazake gata dikalen san mano chorwe nubjaka belai mandali chorwe buka dan logo manjaka kesam dalam manjaka tedu manjaka buka dan logo IM Shuhel Deborma Siklah pan motorno cacorai di sahabati Nejaka Sama guru Nugjaki tongo Shoba kotor Greta Tipralen no Adai kaitani eba san mengno songgui sapung hopungno bathagya kaiwi sangori kawi ongkorjak di pramothani enggai bobagrani songsajak di pramothani enggai Youth Tipra Federation tei logewo tongo Tipra Women Federation Tipra Indigenous Student Federation ogni logewo kebang mana barang rok katung kaza podre por NGOs ni ngai bahaino gadalmang kebang ma NGOs ya kawi phaiwi tongwa bubagrani o Greta Tipraland eba paithak ni sobal nukjak khatini ni akuthum panda YTF ni wo bubagrano nugai belai khena lukurok tongko song tongnai rok khatung khaza khe bwskang manai khulum laikha au kubo khulum thaino habu bagrano tamni hinba habu bagraroni jarino tini sing tong thaimanai tongo jathaimanai tongo phiaba sing bharat hakotor bai krengmani ullono chini o ha belaikini kesebui thangbu onai kaisa kusuo sing khanalaibo phiaba tinini o kotor YTF ni soba sikla phanno nugui haini hai kebang kuk borokrokni khawono asamung phaipika haini hai teweisa sini manthai eba जों यावजाग हा ओंफिसिनाय होनै दिनैनि सिख्ला फानो बेलाय खेनो नुगजाखा गोबां खुक भरा तमाखि पद्रे परकक तमा ब्लाइ रगो सैजाकमानि नुगजागो तिप्रा मथानो कारै बरक बांमानो तै केबो गुबुन पार्टिवा नुगजागिया होनै Abuni bagino bubagra buhaino belai sakthari tongo hani busarokno phiok mungrona bagui eba yokjak ha haini hai constitutionally rights rona bagui hneino siri khogui sawi tongo tinini opandawo nukjakha rsamung bai khaibi khanathau khe hano hamjak mani rsamungno khorang kotor khe rumi mora singbai manik debbormani rsamung khanathau no rsawi khanarlaikha tinini sikla phani o pandano naiwi tongdi teibu payasak teibu krungi tongdi updates mana bagai borok no sung request khainai borok bo boagrani netritto phayei o oitahasik gathering o oitahasik tamhnai dimano borok bo samil lungnani bagai ang borok no request khainai o amchoni joto BJP CPM khainai rokno tabu bo borok ni wansungmung Tipra samil lung phadi hne ang koimung nargai ani o sikon sakok samani orono mothaka jotono hambai bubagra ayog loktong Tipra dofa dotino phok jakthung hambai ngi tongnai rok eba baira himai tongnai rok norok no ang koijawo dakti khai norok mat bisingo hapnani bagai tabuk phaidi sing resap mung khananani digi thanglai sini resap kereng sini ata manik tai bukok rumini bisingte sing
resap mung khana bubagra ata manik tai bukuk rumino borong ni khana tok resap mung joto sini takuk bukuk songni beskango resabai khana renani bagai Hengke kaisa kong no sinamo chungo norok chini bubagra no hada hamjak ka hamjak aga chung bubagra borom ranai joto no please kisa bubagra bagi buchawi chung resablai nai joto palke The track to someone দিয়ে দিন যত পালকে দাও শাসন মচিনি হা চিনি শাসন মচিনি হা চিনি শাসন নানি নাশে নাংনাই tri nak tri re nai lama na khela ma re nai chini ha no tang re nai jing tang re tola tong nai chini hao no jing thing za kha chini hao no jing mu za kha chini hao no shat za kha chini thai rok shak bai kha Bışık, tınjakşinay, tay bışık, bujakşinay, tay bışık, şatokjaknay, tay bışık, şoyi tongnay. 원쇼그디나 지니도 바보라똥나 이시사랑니 박은 또 파노 되는 바파나 시빌 너또 더 파노는 고적을 사실 착하샤는 부셔바하이마나 지니 샤션 멋지니 하 지니 샤션 멋지니 하 지니 샤션 은나니 나세 낭나이 따이브식 긴장신나이 따이브식 무작신나이 따이브식 샤떡작나이 따이브식 쇼이 똥나이 Maki bibuy, maki pas lagi. Sini dofa bahai tong mani tabuk जों बर' सकबायखा tabuk जों बर' सकबायखा गुबुन दफाबाय थोंजांमां tabuke दफासे कमरना नायखा tabuke दफासे कमरना नायखा 지니 샤션 멋지니 하 지니 샤션 멋지니 하 지니 샤션 은나니 나세 낭나이 멋지니 하 지니 샤션 멋지니 하
ha Jini shashon Oh jini ha Jini shashon Onnani Nashe nangai Nashe nangai Nashe nangai Oh jini ha belai ke hambai sini resap kereng sini ata manik tai Bubagra Bubagra Tei prasarok oroi poroi yang tong furu Tei prasarok oroi poroi yang tong furu Thum cha khalai na bagai khorang rakha Bubagra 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 Didini ta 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 didini ta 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 Halo maju Nini ani bagai Metai khiklayai Thanchani halago Halo maju Khaklabui Chiri khogui tongo Nini ani bagai Bubagra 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 Pancha shimino tipashani lama Pancha shimino chini langma Pancha shimino tipashani lama Pancha shimino pinagli nama Pancha kirke bebak mana Jini dofa, tiba dofa, Jini dofa, Jini dofa. Nini busani bagai, Ani busani bagai Jini tiprasa dofa ni, tinang ni bagai. Hai di jung jotono Tanjang le shiwano Rang chagri chagli bole sanya Tansha shimino bole shano Rang chagri chagbo bole shanya Pancha shimino bole nayo Kaklabui chiri khogui tongo nini yani bagai Bubagra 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 Tei prasarok oroi poroi yang tong furu jotono chiri khogbai de Prasarok oroi poroi yang tong furu Bubagra Bubagra bagai khorang Bubagra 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 Bubagra
Sir! Bubagra!